Sadia Group News entute tengteng na vek un chibai. Thuthang lak tumte, BCD in Winter Meet zang. Veng milip kibehlap in biakin leng kaisau. Christmas ahih ziakin a bazar ah mi tam petmah hi. Kanan veng sungah Christmas zat in om. BYF Kanan in Winter Meet zang lemlem. BCD Kanan in date 13 to 15 nitaktan Winter Meet cum Graduation Sunday zang uhi. Huai kitaiteh tohna tuamtuam uhi. A ni tawp ni in kipahman hawmna om a, prize a tang sangin a tanglou tamzaw chih thutut kingah hi. Veng milip kibehlap zel ahihmanin biakin bang leng behlap zel ngai hi. A malam kaihsau in a om a, zohsiang hi kei mahleh zohsiang bangin kilang thei ahihmanin semtute phathuai mahmah uh ahihdan kigen hi. Huai kawmkal lakah veng tangval khenkhat in nungak leng kibehlap ding chi'n nui heuhau deuh uhi. Christmas lawm pen ei Christian-te adia ni poimoh tak ahih ziakin a tukum bazar ah mi tam petmah ua, miksi kipunkhawm bangin mi kipunkhawm leluai uhi. Huchi kawmkal ah khenkhat in Khrist pen i loplouh khak di uh lau mahmah uh chih leng kiza a, huai banah khalam leh salam ah mipite kivah in a, biakin ah te bang mi tam mahmah ua, let nei noi zen hi. Date ni 15 Monday in Kanan veng EBCC in leng Christmas ana zang tei uhi. Huai a nek din bawng 50,000 man kilei teitei a, thaulou kei mahleh lim mahmah in a pok in mipi'n ne khawm liailiai uhi. Mipite khalam leh salam ah vah mahmah uhi. BYF Kanan in ni 26 apan ni 28 tan daih ding Winter Meet ana zang hi. Huai a Winter Lopin chih min kuah in ana zang teitei uhi. Thugentu ahihleh Evan Lianlian te hi a, kitaitehna tuamtuam leng nei in om lellel hi. Himahleh program zat zoh nailou ahih ziakin prize kihawm lam kithei nailou a, a kihawm bel gintak huai mahmah chih tuailaite apan in kiza a, a tamzaw in a tang uh leng kilamen mahmah uhi. A ni tawp ni chiangin a sa leng ne khawm ding chih thu leng kiza hi. Thuthang lak tumte, BCD in Winter Meet zang. Veng milip kibehlap in biakin leng kaisau. Christmas ahih ziakin a bazar ah mi tam petmah hi. Kanan veng sungah Christmas zat in om. BYF Kanan in Winter Meet zang lem. Hiai Sadia Group News entute tengteng na vek un mangpha.